I know who you are. Nada, no, you have to speak before me. I'm the minister. Who the hell you are? Kan nuan tidak berbahasa ke aku penguang. You have to respect my seat. I'm the assistant minister. Go ahead and enteri nuan. Anang nyebut jaku bunyi nya agi. Saram meh kalau iya polis masak. Polis. I'm sorry I have to do this because I have to track. It's okay, it's okay. Datuk. Padah ke nuan ditu lagi, nama tekenggai nuan, nama dendam tua, nama layak tua. Padah ditu lagi. Alright, terima kasih Datuk Penguang. Alright, aku kami nembiak sigi bisi tanah sebara mimit. Okay. Pasal jalai tu aku chukup ngapu. Alright. Pasal nya aku udah madah ke dek aku minta ampun ngagai nuan pasal nya. Alright enda salah diatu aku minta ampun ngagai nuan. Alright. Ok enti nuan ka nemu pemedis ati aku diatu minta ampun ko tua meri tabi basa besai ngagai kita tuai-tuai masyarakat, tuai-tuai NGO, tuai-tuai uhh ke nya lah. Aku adalah. Kena nembiak baru. Minta ampun ngagai nuan, ku Dato Au. Ukai ku ka sengaja bejaika nuan, ukai ku ka ngemelika nuan, laban bai pemedis ati aku ke tadi. Pemedis ati aku ditu, terus terang aku madahka nuan, nuan empu meda bekeni pemansang ba luar din, bekeni pemansang ba Ulu Teru, Pekit, baik, kami ditu empat taun udah dipegai nuan. Aku alu bedau alu bedau bisi meda pemansang ke dibai oleh kena iya. Sedangkan Usun Lian adalah orang Bentudi ke nuan bala mayuh tu minta ampun enggau nuan. Pabila kami ka pabila kami ka bejaku. Apabila kami ka bejaku, iya alu ka mata kami, alu ka meda kami, madah kami ngelaban perintah. Nadai lo bansa nya. Laban aku, aku enda meh diau ditu. Aku diau ba Bintulu ni, Konsula Jimmy. Konsula Jimmy ni. Ukai nama kebuah enda pedis ati ngagai aku. Aku pedis ati ngagai nuan terus terang aku. Aku berasai kami di Nanga Teru tu baka dichiping ari projek. Terus terang madah nuan. I will tell you aku. Nya sebab aku angkat laban aku nadai kuasa. Aku minta agi ingat nuan aku minta jalai suba ngagai Ali Imran. Aku minta jalan nya ngagai Ali Imran. Aku nak nakal dah tu. Dua iti kerita aku udah jai. Agi siti agi ka tanya aku. Peloji kami dia sejuta udah dilulus Datuk Semesta Enteri suba. That's why aku nanya, aku nanya and then siti agi pemansang ka pun bisi asai ku. Maya Datuk Najib suba, atap kami suba duit seribu sepintu lalu nadai nerima. Aku minta ampun au. Haa pasal tua tadi nya aku udah minta ampun enggau nuan dah tu. Okay, aku arap nuan anang pedis ati ka aku, aku nembiak rebak baru. Aku sigi baru nyebut nya baru. Cuma aku arap ka nuan enda ngiping kami. Tu aku madah ke nuan. I will tell you. Duduk ditu lah. Ibu jauh. Nya meh manah kitai belaya belaya dulu deh nya tau nyadi kaban. Nyadi dia aku bejaku. Nuan anak ari I will explain to you what are our plans. Okay satu jalai you know how much I allocate to this? Tu nya tadi diperancangan kami lebuh YCM ke Beluru ke Lapok Belama Iya bisi meri peruntukan 33.6 juta ngagai ngaga jalai nyin, 16 juta ngagai Peking enggau Ulu Teru. Nyadi jalai ari Lapok ngagai Long Tisam enda nyadi. Nya ke depagi ku ngagai kita kitu. I have allocated one billion for this. Tang aku tu ukai ajaib. Nuan meda orang Roteru baru gaga orang di Peking. Ari nyin pun baru kita bedau sigi bisi. Nyadi orang ke ngadu nya ukai duit projek rayat nya ka ngerepair jalai kita ditu. Laban aku ka kitu munyi ku kita tadi awak ke punga kaki punga luchak ko. Tak aku tu enda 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 enggai ke tekunya because laban aku tu orang ari merinsa. Jalai ari rumah panjai ke besekut Pulau Sari ke suba nya mah pedulih jalai kitu. Nyadi anang jaku macam-macam munyi nya. Nombor satu. Loji nya that's none of my business. Duit nya suba ka dadu kenteri iya nadai agi I cannot do it for him laban nya tadi iya pinta iya. Kedua, 1000 sepintu suba 4 juta salah sebut nya 4 juta demi Dato Zahid suba. Dibagi ke ngok kita ditu tanda bukai-bukai laban kerajaan PH udah ngambil alih utai nya di ambil ra pulai. Uji nanya aku dulu nuan anak temu nuduh aku utai nya kini ke duit nya. Betul, betul. Jadi baka nuan madah nadai pemansang kitu. Bisi aku kita nadai minta break ku nya meh. And 2021 tadi Jimmy bisi madah minta tanya. Jawab pun bisi minta aku. I'm going to build you Indos tanya itu Dewan Serbaguna 250,000. Jalai we are going to do it. Get my word. Api nya tadi ketegal way lift, way lift problem. Nya metiang di tengah jalai aja tanya timbalan ketua kampung. Nya menjalai api nya tadi engka nya aja laban way lift problem. Mo way lift problem nya orang ke enggai di tengah nya. Ukai salah aku nya. Aku udah plan utai tu, jalai udah plan, kurang ke execution nya. Jadi baduk tuai tanya nuan tu. JTSA tanya kliniknya tahun tu 2020 140,000. Jadi aku udah berjakuk ketua nanya aku ngagak dewan ke aku nguna iya nuan ngagak JT ba SK Long Through. What else you want? Only for 5 years. Enteri 20 tahun. Ibu, ngai kita hot lagi. Aku harap kena faham. Tu aku dah madah nya aku kan ingat jako dah dulu. Nanti aku dah jako nuan nyebut nama guna dah. Nya aku nak nanya utai ke ngai nuan. Patut nuan tu tadi you have access to me. You don't listen to other people. Ninga aku aku aja. Aku tu wakil rakyat. Nah, nuan dengan aku, nuan patut bertemu dengan aku. Nuan patut bertemu dengan aku. Kita bisa KK, kita bisa ahli jabatan kuasa. Anang ngagai Facebook, anang jako bunyinya tadi butuh pakai jalan jalan pakai butuh penguang. Ah. Kami tak berjatuh, ada yang lebih berita. So, ini cara kami Pada deh, aku madah ke nuan. Nah, ni di mana? Mana aku tu nak kita ngumai aku tu berjipir. What the hell? Semak 300 rumah panjai kita tu tanya ini rumah panjai ke beri ke MRP beri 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 projek. Nya rumah panjai ke baru jembatan buaknya, baru jembatan tinjar. Nak kalau musuh teri aku pindah ke aku. Lama lo nya. Ni rumah upi 15 minit dari belakang baru dia teri nak kalau kia aku dah kia mayuh tu dah bantu aku. So now is I'm giving it back to you. Ajar tri suba madah ke kita anang laban perintah kontri. Anang laban pemangkang kontri. Dia tu ia pemangkang. Mayuh bala kita tadi thinking from the A, oh PSB menang, bedau tentu menang. Bedau tentu menang. Uji non analyze all the police station itu. Tiap-tiap police station. Kita itu aja di bawah. Berapa pun peratus kita mengendiri. Tanya Cina ke if they go to Marudi, manjur di tengah padang dia, sokong teri. See how's the reaction from the Chinese. Nyak mak madah kena dum, nuan toke biak, nuan your future is bright. Anang selalu ngeluar kutai kena manah. Laban hari nyak mencermin ke pendiau gambar ulah ke tempo. Tertular ke nuan betul tu kopi ku magai aku bedak. Madah ke the qualities of a good leadership. I know you download this from the YouTube and it doesn't reflect the person whom you are talking about. Okay? Okay. Ah, terima kasih. Puas hati aku ninga utai kena. Nya lah aku tekap. Penting kita nak puas hati.